mengha personal Sa Las Polre Cimahi diboganku perangkat piken ngalakonan tilang kanu ngarepak aturan petali marga kalawan make sistem elektro traffic law enforcement Etapprakprakkan dilang kalawan sistem sam Kitute dilakkonanku para personel ucara mottret anu ngarerepak aturan paali Marga nalika tarumpak kendaraan. lentas Polres Cimahi melarpkan tilang elektronik atau elektronik traffic low and enforcement mobile pi ninda kalawan tandes nu terrumpak motorrejeng mobil anuukatohy ngarepak aturan Paali Marga di wilayah Kota Cimahi Jeng Kabupaten Bandung Barat Kaat Las Polres Cimahi AKP Sudirriantonnanken ketak nilang kalawan sistem elektronik mobil dilakonan kucara personil anu aya di tempat mancen manggihan nu ngarepak turta sama harita metret atau wangan dokumentasiken Dina wangun potret nunggalrepak aturan Paali Marga bakal perdi datang Kappolres Cimahi ituta ditilang luyuukanpangrepak anuukarekam Dina et mobile Dina omber 8poe Dina periode bulan November Jun Desember ditilang meninggal liwatan et mobil ukur bakal ditegor piken penindkan hukum bakal diberlakukan timti tanggal hiji Januari 2020 tilu Etele Mobile ini menggunakan kamera handphone. Seluruh anggota kami sudah kami perlengkapi dari peralatan handphone sampai peralatan yang di kantor operator. Adapun yang untuk di bulan November sampai Desember kami hanya melakukan sosialisasi pelanggaran-pelanggaran yang terekam di Etle hanya kami lakukan peneguran kami panggil kemudian kami lakukan peneguran. Namun penindakannya penegakan hukumnya akan kami lakukan pada saat tanggal 1 Januari 2023. empat kendaraan diharap bisa tuhukan aturan lalu lintas akan bisa nyengker angka kecelakaan lalu lintas. Algi Muhammad Gifari Bandung TV.